mata hati hanya oleh hati yang sudah dihidupkan oleh Allah dan dijadikan dalam hati yang hidup tadi sejenis nur hidayat. Hanya hati yang seperti inilah yang boleh menyaksikan ayat-ayat Allah di alam yang gaib. Bismillahirrahmanirrahim. Awaman kana mayitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fid dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah orang yang hatinya mati lalu kami hidupkan, sesudah kami hidupkan kami jadikan di dalamnya nuran, sejenis nur hidayah, yamshi bihi fin nas. Dengan nur itu orang itu dapat mainkan peranan menyampaikan kebenaran Allah di kalangan masyarakat manusia. Adakah orang seperti ini sama seperti orang yang hatinya tetap berada dalam berbagai kegelapan, pasal mati, yang tidak boleh keluar sama sekali daripada kegelapan itu. Jadi kalau hati kita mati, berada dalam gelap, tak bolehlah nampak. Hati yang mati, yang gelap ni hati orang kafir. Tapi sedihlah kalau berlaku pada hati orang Islam, kalau berlaku pada hati orang mukmin, kalau berlaku pada hati kita, sedih kita. Karena sepatutnya hati orang mukmin itu hidup, diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, supaya dapat melihat ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut. Jadi hati yang hidup saja. Hati yang hidup ni hati siapa? Siapakah di antara umat Nabi Muhammad ni hatinya sudah hidup, dikurniakan oleh Allah An-Nur, lalu mereka nampak ayat-ayat Allah? Jawabannya ialah hati umat Nabi Muhammad yang digelarkan oleh Allah sebagai ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Sesungguhnya di dalam alam malakut atau alam gaib, kejadian-kejadian Allah yang di langit dan yang di bumi, begitu juga peredaran masa malam dan siang, terdapat ayat-ayat Allah yang dapat disaksikan oleh pandangan hati orang ulul albab. Jadi orang ulul albab ni ialah segolongan umat Nabi Muhammad yang hatinya sudah dihidupkan oleh Allah, diberi cahaya oleh Allah. Kerana itu mereka dapat melihat ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut. Maknanya selagi hati kita belum dihidupkan oleh Allah, belum dikurniakan oleh Allah cahaya hidayah yang tertentu, berarti kita belum menjadi orang ulul albab. Dengan itu kita tak akan dapat melihat ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut. Jadi ketiga-tiga ayat inilah yang diajarkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW semasa di Isra dan Mi'rajkan. Ayat yang dibaca, kerana Nabi memang mendengar firman Allah Ta'ala, terutamanya ketika Nabi menerima semayang, dan ayat-ayat yang dipandang oleh mata kepala Nabi pun Nabi nampak. Sebab Nabi memang nampak surga, Jannatul Ma'wah Nabi nampak, Sidratul Muntaha Nabi nampak. Laqad ra'a nazzatal ukhra inda Sidratul Muntaha indaha Jannatul Ma'wah. Setengah tafsir menafsirkan sesungguhnya Muhammad SAW nampak Jibril dalam kejadiannya yang asal, yaitu ketika di Sidratul Muntaha. Di sisi Sidratul Muntaha itulah Jannatul Ma'wah. Jadi Nabi nampak, yang dengan mata kepala pun Nabi nampak. Ayat-ayat yang dibaca Nabi pun dapat
yang dilihat dengan mata kepala pun dapat. Kita melawat Uzbekistan pun kita rasa hebat. Oh, kubur Imam Bukhari hebat. Jadi Nabi Muhammad bukan hanya melihat kubur, melihat apa dia? Sidratul Muntaha. Macam mana hebatnya Sidratul Muntaha, macam mana hebatnya Jannatul Ma'wa. Nabi Muhammad melawat ni, main-main melintasi 7 langit. Jadi apa yang ditunjukkan dalam pandangan mata kepada Nabi Muhammad itulah ayat-ayat mar'iyah. Begitu juga Nabi Muhammad ditunjukkan oleh Allah dalam pandangan hatinya. Ayat-ayat Allah yang terdapat di dalam malakut, kejadian-kejadian yang Nabi nampak dengan mata kepala. Mata kepala Nabi nampak kejadian, mata hati Nabi nampak ayat yang tersirat di dalamnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kadzdzabal fuadu ma ra'a. Sesungguhnya hati Nabi Muhammad itu tidak mendustakan apa yang dilihat oleh mata kepala. Setiap apa yang Nabi nampak dengan mata kepala, maka Nabi nampak hakikatnya dengan pandangan hati. Nabi nampak ayat-ayat Allah yang berada dalam malakutnya dengan pandangan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagai contohlah ya, Nabi nampak dalam ketika di Isra Mi'raj itu perempuan tua bungkuk 3, tapi sangat menjadi rebutan pemuda-pemuda. Kalau pemuda berebut-rebut nak kahwin, siapa yang berjaya kahwin dengan perempuan tua ni, dia bunuhnya. Tapi pemuda-pemuda itu tak serik, datang lagi, kahwin lagi, bunuh lagi. Lalu Nabi Muhammad tanya pada Jibril, ya Jibril, itu apa? Itu yang Muhammad dunia. Engkau tengok dunia ni tak guna hakikatnya. Tapi pemuda ni, orang ramai manusia tengok dunia ni macam bidadari. Nabi Muhammad nampak dunia itu tak guna, tapi pemuda-pemuda, orang ramai tengok, oh bakal main lagi. Sebab itulah jadi rebutan. Itu tafsiran apa yang Nabi nampak dengan mata kepala. Apabila Jibril kata itulah dunia, yang kau nampak itulah dunia, di sana ada satu yang berlaku, ada sesuatu yang berlaku pada hati Nabi, serta merta ruang hati Nabi itu dilempahi oleh Allah rahsia-rahsia dunia yang Nabi tak cerita dengan kita. Karena kalau diceritakan, kita pun tak faham, dan menyampaikannya itu bukan dengan cara dicerita. Ilmu yang berkait dengan perkara-perkara yang berkait dengan ilmu ayat-ayat Allah yang berada dalam alam malakut ni, Allah sendiri yang menyampaikan. Tidak boleh kita sampaikan, jadi rosak. Allah sendiri yang menyampaikan. Sebab itu dalam ilmu tarekat kita ni ada adab-adabnya. Ada adab-adabnya. Nak ajarkan pun sikit-sikit, berperingkat-peringkat. Tapi kita yang tak faham, kenapa macam ni kenapa suruh zikir Allah, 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 sama je berhari-hari, sebuah-hari tak jadi. Kata Tuhan tak jadi, suruh aku kena suruh lain. Zikir lagi Allah, Allah, tak jadi. Bukan tak jadi, seloknya jadi, tapi Allah tak beri. Karena yang menyampaikan itu Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sebab itu salah orang yang lama tu seni nak cakap dengan orang yang baru bersolok engkau nanti kalau jumpa ustaz jawablah macam ni. Ada juga yang mengajar sedangkan ilmu ini, ilmu yang berkait dengan ayat-ayat Allah di alam malakut itu Allah sendiri yang mengajar, Allah sendiri yang menyampaikan. Barulah betul. Tidak ada manusia yang boleh menyampaikannya. Sebab itulah Nabi tak ceritakan. Karena kalau diceritakan itu salah, itu bukan tugas Nabi. Tugas Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu hari saya dah cerita hari itu, tapi mungkin tuan-tuan tak sedar. Ada tak saya cakap ini? Satu hari Sayyidina Ali ditanya oleh sahabat-sahabat dia, "Ya Ali, engkau kenal Allah ni kerana Muhammad Nabi kita ajar kau ke?" Tak ada. Kalau Muhammad ajar aku tak kenal Allah. Habis siapa yang ngajar engkau boleh kenal Allah ni? Aku kenal Allah dengan Allah. Aku kenal Allah dengan Allah. Aku kenal Allah kerana Allah. Kerana Allah sendiri yang mengajar aku kenal, untuk kenalnya, untuk mengenalnya. Maksud Sayyidina Ali ini ialah ilmu yang berkait dengan ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut. Allah sendiri yang menyampaikan, bukan Nabi Muhammad SAW. Tapi jangan salah tafsir, nanti balik sudah kita masuk tarekat ni Allah semua. Tuan guru kita pun tak bagi ilmu Allah semua. Kita belajar tarekat ni, kita dapat ilmu daripada Allah semua. Jangan macam itu. Saya hanya bermaksud ilmu yang berkait dengan ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut. Allah sendiri menyampaikan, Allah sendiri yang menyampaikannya. Nabi Muhammad pun tak boleh menyampaikan. Buktinya Sayyidina Ali kata tadi, guru kita pun tak boleh menyampaikan. Bukan Jibril yang menyampaikan ke dalam hati Nabi. Jibril itu guru Nabi, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ilmu yang berkait dengan ayat-ayat Allah yang ketiga, iaitu ayat yang dimusyahadakan dengan mata hati, kerana ayat-ayat Allah yang ketiga ini berada di alam malakut. Bila seseorang dikurniakan oleh Allah ilmu ayat-ayat Allah yang berada di alam malakut terus ke dalam hati, maka ilmu yang berkaitan dengannya dinamakan ma'rifah, ma'rifatullah. Jadi dengan ayat yang dibaca dan ayat yang dilihat oleh mata kepala kita, atau dalil nakli dan dalil akli, kita dapat ilmu dan kepahaman tauhid. Tempatnya di akal, di otak kita, pada akal kita. Tapi menerusi ayat-ayat yang dimusyahadakan oleh hati, yang Allah sampaikan, ialah ma'rifatullah. Faham? Ma'rifatullah inilah ilmu yang tertinggi. Tetapi jangan salah faham. Bila kita sudah tahu ma'rifatullah ini ilmu yang tertinggi, maka kita tidak boleh merendah-rendahkan ilmu dan kepahaman tauhid. Kerana ma'rifatullah ini asasnya ialah ilmu dan kepahaman tauhid. Asasnya ialah dalil akli, dalil nakli dan dalil akli. Asasnya ialah ayat yang dibaca, ayat yang dilihat oleh mata kepala. Baru ditingkatkan oleh Allah ayat-ayat yang dimusyahadakan oleh hati. Kalau seorang itu jahil, tak pernah belajar ilmu tauhid, dia buta tauhid, ilmu tauhid tak ada, kepahaman tauhid tak ada, kemudian dia ngaku dia dapat ilmu yang tertinggi, ilmu laduni daripada Allah, ini bohong. Karena ilmu laduni atau ilmu yang berkait dengan ayat-ayat Allah
yang dimusyahadakan oleh hati itu mesti ada asasnya, yaitu ilmu dan kepahaman. Itu yang dinamakan, dimaksudkan ya, yang zahir itu atau syariat itu pintu pada hakikat. Ma'rifatullah itu hakikat. Ilmu dan kepahaman tauhid itu syariat. Syariat pintu kepada hakikat. Tak ada syariat, tak ada ilmu dan kepahaman tauhid, dia tak akan dapat. Sebab itu masa suluk masa suluk, siapa yang dah suluk tahulah, diajarkan diajarkan tentang apa itu berzikir itu. Sebut dalam hati Allah, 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 ingatkan nama Allah, ingatkan wujudnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu ilmu. Allah itu ada, itu ilmu. Lalu kita sebut Allah, Allah, Allah dalam hati. Itu dinamakan syariat. Nanti insya-Allah Allah akan sampaikan kepada hakikat wujudnya. Tuan-tuan dan puan sekalian, jadi daripada apa yang saya terangkan tadi, ilmu yang berkait dengan ayat-ayat Allah ini ada 3. Dimulai dengan ilmu yang dimulai ayat-ayat yang berkait dengan Allah ini ada 3 jenis. Dimulai dengan ayat-ayat yang dibaca, yaitu ayat-ayat Quran. Kedua, ayat-ayat yang dilihat oleh mata kepala, yaitu segala kejadian Allah yang boleh kita lihat dengan mata kepala, boleh kita rasa dengan indera, yang dinamakan dalam ilmu tauhid dalil akli. Yang ketiganya ialah ayat-ayat yang dimusyahadakan oleh mata hati kita yang berada di alam malakut. Yang ini Allah sendiri yang menyampaikan terus ke dalam hati kita. Bila kita dapat kurnia daripada Allah yang ketiga ini, maka kita dapat ma'rifatullah. Faham Jadi kalau gitu, bila kita belajar Imam Tasawuf dan juga ambil tarekat seperti kita ini, tarekat Naqsabandi, berarti inilah jalannya, inilah amalannya. Yang kalau kita jalani, kalau kita amalkan bersungguh-sungguh, insya-Allah kita akan dikurniakan oleh Allah ilmu yang tertinggi ini, ilmu yang berkait dengan ayat-ayat Allah, yaitu ilmu ma'rifatullah. Orang-orang sufi dapat ma'rifatullah. Karena itulah mereka kata, kalaulah ada di dalam dunia ini ada ilmu yang lebih tinggi daripada ilmu kami ini, nescaya kami akan carinya. Tapi ternyata tidak ada, karena mereka sudah dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah. Jadi ma'rifatullah itulah ilmu yang tertinggi. Karena itu maka dakwaan orang-orang sufi, ilmu mereka itu ilmu yang tertinggi, betul. Karena itulah yang dikurniakan oleh Nabi Muhammad ketika di Isra dan Mi'rajkan. Ya, Imam Ghazali kan kata, Imam Ghazali, dia bercakap ikut pengalaman Imam Ghazali. Kata Imam Ghazali, ma'rifatullahi wa awsafihi wa af'ali la tusal bi ilmil kalam. Ma'rifatullah, ma'rifah sifat-sifat Allah, ma'rifah perbuatan Allah itu tak dapat dicapai dengan belajar ilmu kalam atau ilmu tauhid. Karena bila belajar ilmu kalam, ilmu tauhid, kita akan dapat hanya ilmu dan kepahaman tauhid. Ma'rifatullah itu Allah sendiri yang menyampaikan. Dengan cara apa? Belajar ilmu tasawuf, kita ambil tarekat dan kita beramal seperti orang-orang ulul albab. Tuan-tuan dan puan sekalian, jadi kita dah tahulah ya ilmu yang tertinggi. Cuma saya harap janganlah masing-masing menganggap, oh kalau gitu aku ada ilmu yang tertinggi. Biarlah kita mengaku ilmu kita ini rendah-rendah, tapi sebenarnya tinggi ya. Sebab kalau kita dah terlajak, oh ilmu yang ada pada kita ni ilmu tinggi, kami ada ilmu yang tertinggi, dia mengaku tinggi sebenarnya rendah
orang sufi tadi nak meyakinkan kita saja, bukan nak berbangga-bangga. Sebab mengikut pengalaman mereka, dah cari dah ilmu, tak ada yang lebih tinggi lagi daripada ilmu ayat-ayat Allah. Tak ada ilmu yang lebih tinggi daripada ma'rifatullah. Mereka sudah kaji, tak ada. Kalau ada, mereka cari. Bukan nak bangga-bangga, bukan nak tunjuk, nak yakinkan kita bahawa ma'rifatullah itulah ilmu yang tertinggi. Sebab kalau ada lagi ilmu yang tertinggi, orang sufi akan cari. Imam Ghazali dia berhenti kerja, dia belajar ilmu tasawuf, beramal, ibadat 11 tahun. Apa yang dicari? Ma'rifatullah. Karena itulah ilmu yang tertinggi. Malam ni kita dapat satu tu, jadilah ilmu yang tertinggi ialah ma'rifatullah. Dimulai dengan mengenal Allah menerusi ayat-ayat yang dibaca, ayat-ayat yang dilihat oleh mata kepala, atau dalil nakli dan dalil akli, disudahi dengan melihat ayat-ayat Allah dengan mata hati kita, ayat-ayat Allah yang musyahadakan oleh hati kita yang berada di alam malakut. Nabi Muhammad dikurniakan ilmu yang tertinggi ini, maka Nabi Muhammad paling mulia. Maka begitulah kita, bila dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, kita menjadi mulia. Kemuliaan Nabi, ketinggian derajat Nabi, disebut oleh Allah dengan apa dia? Perkataan apa? Disebut oleh Allah dan perkataan hamba-Nya. Hamba. Subhanalladzi asra bi'abdihi. Jadi kemuliaan Nabi, ketinggian derajat Nabi dengan diberi title hamba. Siapa dapat title hamba daripada Allah, dia tinggi, dia mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itulah orang ulul albab diberi title oleh Allah hamba-hambanya. Ulul albab itu diberi title oleh Allah hamba-hambanya. Kerana apa? Kerana mereka telah dikurniakan oleh Allah ilmu yang berkait dengan ayat-ayat Allah, dimulai dengan ayat-ayat yang dibaca, ayat-ayat yang dilihat oleh mata kepala, disudahi dengan ayat-ayat yang dimusyahadahkan oleh hati mereka. Manakah dalilnya yang menunjukkan ulul albab ni hamba-hamba Allah? Salukah saya dah baca ayat ni dalam surah Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Wa basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ya Muhammad, sampaikanlah berita yang menggembirakan kepada para hamba-hambaku. Para hambaku itu ialah mereka yang bila mendengar Quran mereka lakukan sebaik-baiknya. Mereka itulah orang yang benar-benar mendapat hidayah daripada Allah. Mereka itulah ulul albab. Jadi dengan ini kita dapat tahu hamba-hamba Allah itu ulul albab. Ulul albab itulah hamba-hamba Allah. Jadi ulul albab itu diberi title oleh Allah hamba-hamba Allah. Macam Nabi Muhammad disebut sebagai hambanya. Takkan nak kita tak mahu title hamba Allah. Tak tahulah Ustaz, nak kata mahu macam tak mahu, nak kata tak mahu macam mahu. Sepatutnya kita carilah, kita carilah. Allah Ta'ala sudah janji pada kita. Apa janjinya? Kalau kita ada kemauan, kita bersungguh-sungguh, Allah bagi. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mereka yang sungguh-sungguh bermujahadah pada jalan agama kami, nescaya kami hidayahkan jalan-jalan agama kami. Walladzina jahadu fina. Mereka
yang bersungguh-sungguh bermujahadah pada jalan agama kami. Nescaya kami akan hidayatkan jalan-jalan agama kami. Tuan-tuan dah sungguh-sungguh datang kemari, ini sungguhlah. Tawajuh pergi tawajuh, solok pergi solok, zikir buat zikir. Betul tak? Sungguh-sungguh. Tapi cukup ke kesungguhan itu wallahu a'lam. Allah janji, Allah tidak bohong. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Bulan lepas sudah saya katakan Nabi Muhammad itu dapat itu semua tidak percuma. Kesungguhan Nabi dalam menjalani mujahadah pada jalan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka kita perlulah bersungguh-sungguh. Jadi orang macam kita ini boleh tidak jadi hamba Allah? Boleh tak dapat kurnia daripada Allah, melihat ayat-ayat Allah di alam malakut tadi, seperti ulul albab? Jawabnya boleh. Jawabnya boleh. Tadi Allah sudah berfirman, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Ayat ini sangat umum. Kita nak mujahadah pada apa? Ibnu Khaldun kata,